Sunday School, kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Kha ngazinwui service li, ishiwui Lord's Supper, athumna makhuithuki ashāman, ngazinwui Lord's Supper khuira, chieina offering la khuira kaji hi yaruili ngasakhangaina. Athumna chishatmeira, ajala latluida chishatmeira, rākhara Wednesday, tarik 24, hi church wui fasting, ngathorwui khangachā atam, pung 7:30li khuipapamra, chieina chuti lei, atamna khuishokpaiakha, rākha miserda ithum seihā sāngarumsa kaji hi pongngaiya. Rākhara Wednesday, tarik 24, church wui fasting khuira. Athumna cham, mitrei mayonkahai TBG 125 wui history kala souvenir, arui service chili yormira, history wuina 500, souvenir wuina 500, khani chi ngarumda lupā 300. Chieina kachikathāna ningkachāng leiakha chi service chili khuipaira. Chieina ngasoda kachaiwui lemon pickle chila, kachaiwui lemon pickle chila khuikhangaibingna chāra kachili lupā 60 eina khuimipaira, chila yaruili chitheikhangaina. Ishi Phungyo Women Society wui shong eina mikharao pao athishurda election hina tarik 26 li taokida, ajawui kachāng, April kachāngwui fasting hi ngateida masāluira, kha ishi church wui Wednesday fasting chili ngarumhaora, kha chithangwon Friday thangwon chi, chithangwon chi women wui meeting khangachā atam chili sāpapamra kaji Women Society wui shong eina pao mirāda lei, latluida hāngmida. Ishi Phungyo Women Society wui naomeikap kaji Friday, kachāng kachidawui naomeikap kaji Friday hi kachangkhatta fasting sāna, kha chithangwon chi election leihaokida, church wui fasting li ngarumhaora, kha election sāthangwon pa chiva women wui Friday meeting khangachā atam chili sāpapamra kaji yaruili chitheimikhangaina. Ningshilāk haira. Zimik kashok eina thuida, katun eina tangda, Prohowui mingli sochikatra. Yur saikorawui tungli Proho lei, kala awui tekhamatei kazingramli chuilei. Atungshong pamda khalei ithumwui Vare, Proho kathā khipālei. Arui ngathor Varewui khorum khavai shimli rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam khami ngasoda, ithumwui khokharumli haophok khavai Haokaphok Laali PL number 41 hi sāngarumra, choir na thānlaga, kala haokaphok seihā hi khuira. Sonmichan Rikhanna sāmira, chi changli Pastor na atam khuimiranu. Arui ithum saikorana maningkalaga, PL number 343 hi choir na thānlaga sāmiranu. Seihā sāsa. Kazing wungramwui awunga, ningshire aja zimiksho khorumkhavai mida khaleiwui vang. Kala Varivara ithumli phasā kakaomida church li rāda thānrāmi khavai vang ningshi. Ara ithumna ithumwui morei hāngphatkida, kala ithumna ithumli sāmikahai mi kashi mikida, ithum hili church li rākahai, somilu, ithumli thānmilu, ithumli nana sokhami chi mapung phāda, nana sāngasakngai chi sāshap khavai ithumli pangshap ngarumsangmiluishitlu. Kala Varivara, nana kazing wungramli kaphaning chithāda okathuilila shokranu kaji hi ithum saikorana Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Leikashiya iramnao saikorali Khristawui mingli hallelujah! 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 Ningshina hithāda ithum kharinga Varivarali khorumra da rākakahai awui ningyāng thum kho, saikorali makhavāta sokhami tārormiranu. Aja zimiksho ishiwui matuime sākida khalei hi Reverend Doctor Kewiralo Lohe. Jessamiwui einana, kachungkha iramnao theida Alice Christian High School li tamkā kho. A hi Jessamiwui einana, apreiva naongalāva ngarā kathum leiya, shi matina ji. Naongalā. A hi ithumwui Tangkhulwui khanuithotwui malunglāk kahai akha kho. Tangkhul Varewui kharing kathara chi tamchitheiya, tamchithei katheiya manglāna ngaringlaga pangshap khamiya, ya khoka. Ningshi khanuithot ishi Tangkhul athum kathā khalei thāna kho, aram ana awui consultant ot sālei, arui Kingdom Volunteers Movement, North East India, you know, ana chi teokha khamei khai mo chi. Ningshinai, Reverend Doctor Alo. Thank you so much. A hi khaung hi ishi Ung Theological College li ojā akha sāda khalei, lecturer ya, professor. Chieina khaung. Hao. Ani ishi aram katamnao bingna laa sāra yang ningshinai. Hithāda mashun khami hi ishiwui Doctor Matarna theisera, mashun khami kho. Aja ishiwui Finance Secretary la preiva thāna kakāda ishi mitre minongda audit sāda ishi makapi kapam maphākhui leida leina lo. Ningshina kho kakhami bing kho ishi TBCA wui staff member saikora rākakhami ningshi shai kho. Ishiwui church wui khangazā, otsin kakhui kaji lei chieina, chi atam chi khuisa. Arui ashi phangā, rihigra, ningteira, ara mari kijin, arui ningteira kho. Chieina, ina aming pāda kha maron maron, ningkala, nathum atam chi khuida. Rimeithuida Ngaranchon Phunphun Awungshi, nana atam khuimi cho. Share ningsāro. H.A. Ngasomi. Mai misha. Aya, tarākha ina hāngda haiwo da. Yaruikai hi mai nervous kazat dao kho, ya. Nervous kai. So, ara, Meyang So Krishan. Share ningsāro. Chieina Kaso chi Awungshi Shimray. I awui chi kashurana. So, nonglava. Ara, sorry, philum thao. Nai. Saikorana, thing, sentence kathum mang ko. I morei kaphunga mina. Iwui morei hi ringluikahaiya Jishu Khrista mangna pheomishapa, huimishapa. I awui khi kashurana da hāngphap khavai, kharāna kala shākhi khami jina. Aya, pastor hāngra. Taji nervous kazat kahai, nimra. Seihā sāsa. Mikumo ithumli masomeheklāk eina, nawui zakyui khuida sāzakhuiya Varivara. Nawui kakahao ningkachāng chiya moreina shiren haoda, morei lungli ngaphumthat haokida khalei chibingna sāshimānluisak haokida khalei, kathina yuihaokida khalei ithumbingli nana ngatangkhui khavai da nawui naoho naotong Proho Jishu Khrista chi chihorālaga, nawui ningyāng khaung, nana sāngasakngai saikora rāsāda, morei kaphunga mikumo saikorali huikhui khavai, ana chotchānglāk eina krush tungli thimi. Thimalomi ana ashee tākhami mangā chieina, ali shitsang kahaiya, zang kahaiya saikorali morei pheomihaida, ana chikhurwui eina ringkhalui chithāda, ithumlila ringlui khavai, katang makhavaiya mirin samphanglu da lemmet chi ithumli mikahaina. Chi nawui kakahao nawui ningkachāngna. Aja zimiksho naongarāna, Proho, naomayara kathum, naongalāva khani, Khristana ili ngatangkhuimihaira. Iwui sākahai vākahai morei saikora pheomihaira. Ana ringkashok chithāda, ali shitsang haokida ilila ringshok ngasakra. Katang makhavai mirin chi mira kajili, shitkasang Khristawui sāchingra da shitkasangwui shākhi, Proho nawui mangāli, kala church saikora members kachiwui mangāli hāngphathaira kho. Varena masona. Ajawui eina thuilaga Khristana kahāng khanganā chithāda, Proho nali nganāda, Varena nawui sāngasakngai chi sāda, rukahik la rahika. Chiwui pheichon chila yumra athum. Athumwui mirinli zatvākida khalei pheikar kachivali Proho nana thānmida, Manglā Kathara china ngakui khami, chizu khami, thānkhami chili zatvāshap khavai ngachonmilu, somilu. Nawui ningyāng khaung atam lāka. Nana ngashitmi kahai morei hungshi kahai chila, mikumo mikyan eina yanglaga phaninglaga mapheomirarki kaji morei chila, nava pheomishapa. Kaji shitsangda naongarā hi rākahai kho. Ithum saikorala ungthārumda lei. Mataimeikhada kazingramli, kazingrao thingthingna Proho nali masotmida lei. Chili ithumla ngarumda lei kho, ningshi. Ithum saikorala, avā avā sāda khalei church wui khararnao members bing, naongarābingli katom theireirei katomshap khavai, seihā kasā einala, otsak einala katomshap khavai ithumli somilu. Jishuwui mingli masotmida ningkashi eina seihā kasāna. Amen. Oh, ningshinai pamiro. Arama, church shokhai kung phazā khuilaga rāga kau jin ya. Okay. Aja seihā sākhavai apong akha, vang seihā sāsa. Election, MP election, 18th Lok Sabha election hi da. I khisāda ri khuiphok haira, khonzāda ri, ithum pao shāser haira. Kha ithumwui ngalei hili masārang kho. Chieina hi chingri vare eina kupsang khavai ithum Varewui sokhami posei. Kala candidates bing ot sārumda khalei khipālikhala kala kashi hapta khanola mangaphālāk karanu. Thāda ina pokahai, iwui theikakhuili, ithum saikora hi yaruibingna, vote kasang chitharan ithum theishing kakhui eina sangsei. Principle khaleiya, mashun makhuili nganinglaga ithum Vareshi kho, Nagaland for Christ kaji chili yangkālaga ithum vote hi exercise sāsi kho. Chi ithumwui responsibility kho. Chieina chiwui pangshap chila, thangmet chila, theivā kashap chila ithum pokhuisei. Ina mamlai sangai ithum yur kho hi lei, Naga yur. Vareshi akachang chiva, Naga Vareli first priority lei. Leishi phunga, Nagaland for Christ kaji din phunga. Kakhaneli, ithum yurli leishi phung kho. Ya. Chi matailāk kahai kho. Ithum Nagana. Ya, Naganaona. Chieina, ithum vote exercise kasā atamli, ithum thuklāk eina seihā sālaga, ishi yurwui thotchan mamalaisei. Yurwui thotchan chi ithum theiserei, yangra mamānlaga, arui arui ishi yur kachili nganingli, kachili leili. Yur jihaoda makakashungla kachungkha leisāpai, yurwui lungli chang. Kha, chi haisāsei. Aja, ithum kachili lei. Khipāna pangshap singda ithum vang phāmei, shimei. Ithum makhayang masāpai kho. Hi campaign wui tui maning, kha ina poda khalei pava, ithum Vareshi akha sāda, Vareli, awui sokhami, awui theikhavā, chi ithumna theivāshap khavai, sāngasakngai chila sāshap khavai ithum posei. Kha Naga yur, Nagaland for Christ, kaji chi ithum mamalailāk haisei. Chi pongai kho jo. Ithum saikora seihā sāsei. Chiva akhon shoklaga, ithum saikora nganingkā kasā sā. Saikora. Seihā sāsei. Wei, khamataiya. Naga miyurli leikashiya Kasā Akhava Vare. Nagawui kashungra hi khararnda sārai khararnda thei kho. Zingkum 70da phārai kho. Naga miyur hithāda marāshok phāphāmana. Kha nana Proho, kapangkhui kahaiya, nana semmi kahaiya, semkāmi kahaiya, nawui kharin leilaga, angnā angyei leilaga, yangsangmihailaga, Naga yur hithāda zatvādo da, Proho nana ngarānmi kahai yur akhana. Kha atam kasāngkha, Proho, ithumwui ningkhān samphang, ithumwui samphang khangai chi, ithumwui maikhui kahai thāda leilei kho, rāda leilei. Manglā kachungkha shimānhailei. Kachungkha kachot kachāng, kachik kachāng kasā. Varivara somi. Indiawui lungli leihaokida, azingli leihaokida, ajawui 18th Lok Sabha election sāda khalei hili, luichumnao saikora matailāk eina Ukhrul district li leida khalei, tarik 26li vote sangkida khalei, hi marāranglakha, ithum saikora yurwui thotchan chi machuklaga, yanglaga, arui rāshungda kathāda lei, kathāda sāvā kaphāra kaji ithum phaptākhuilaga, theishing kakhui eina, Proho ithum vote sangke. Chonmilu, somilu. Chingri mari kupsang sangmilu. Khuikahai aya zimiksho achonda, Mother Day. Kha ishiwui election, Vareshiwui apamna, Vareshi ramna, Nagaland for Christ kachili shitkasanga, pheisin kasā, iyur kho chieina, chingri ngari eina nawui Manglā Kathara china mibing kachiwui wuklungli zam saikora singmida control sāmida chingri sangmi. Reikhamataiya, chingri kahai ningkachānga. Sāshap pangshapna pemting kahaiya Kasā Avā Vare. Election, voting day wui vang, kala campaign atam hi vang, nali ngakaoda seihā sāhaira. Proho Jishu Khrista, chingri kahaiya wungnao, nana Nagaland for Christ da semkāmi kahaiya ishi yur, luichumnao kachiva matailāk eina Ukhrul District, Kamjong District li leida khalei, tarik 26li vote sangra, polling day. Chingri vare eina ichichāwui phap katā, theishing kakhui, nawui Manglāna kasatmida nana sāngasakngai chi sāda vote chi mikhavai ngachonmilu. Kala ishi yur kachili nganingli, kachili vaora, kachili ithumli phaningkhui ngasakmilu. Ithum candidates, parties khipālikha pāng machizatlākla, kha namangna khamashung khangarongana. Nawui ningkachāng, nana hi sālu vālu kaji china phāmeithuiya da, ithum saikora, mipha kachiva, luichumnao kachiva, nali ningshailaga, nana sāngasakngai chi sākhavai khangachonmilu. Ishi yurlila kakanmilu, khangakmilu, khamathuk ngasakmilu. Ithumna khokkha yangkasāda, khakchihā akha eina Khristawui ming singda ngakaokahai khon nana shānilākra. Shitsang chaowa Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Aja special number khani leidalei, khare sāda Ung Theological College, kala kakhaneli Gideon Shaiza and Friends na sāmira, chiwui thichangli Varethan Ningshenna matuimena pheisin sāpaipai, ana Bible pāmira. Ajawui ishiwui matuime hi Reverend Doctor Kewaralo Lohena matuimira. A hi aruirui Kingdom Volunteers Movement North East India Guwahati li consultant sāda khaleina. Mauritian Bible Training Institute wui principal la sāsāya, kala United College of Theology and Mission Dimapur lila professor sākasāna. Arui ithumna special number hi khare sāda Ung Theological College na sāmiranu, chiwui thili kakhaneli Gideon Shaiza and Friends na sāmilaga, ina hili marānganingmila Varethan Ningshenna atam khuimira. sāki jila hi, kachang maningmana kachamna. Ithum khuiung chigatda okathuiwui laana. Ithum saikorana tuiyār chi seihā sāi nganāngarumsa. Jishuna iwui Gahor, i wuklungli hor, lumashan mangā eina, huikhami samphang ngasak haira, i Kathāli. Masochi kachingara, Jishuna mali, Gahor iwui tungli, tāshung ngasakmi, mirin peida, Jishuna li leishichingra. Chikatli iwui wuklung, Proho khuimilu. Zatchingra nashongfali, atam kachida zatchingrali, Jishunali. Masochi kachingara, Jishuna mali, Gahor iwui tungli, tāshung ngasakmi, mirin peida, Jishunali leishichingra. Chara tui pāngrumsa. Lithium akhum mati chizat chiko, tui eina nilala, otsak eina nilala, nathumna iwui eina tamkhui kahai, kala samphang kahai, iwui athishurda sālu, chieina chingri kahai Varena nathumli somiva. Amen. Special number sāmikahai Ung Theological College kala Gideon Shaiza and Friends li kachungkha ningshiya, nathumna Vareli masotlāk eina sāmikahai hi theilaga, Varivarāwui sokhami makhavāta chi nathum saikorawui tungli tāshungmiranu. Arui ithumna matuimeina atam khuikhavai ithumna hanphut laa sāda PL number 264 hi choir na thānlaga, ithum saikorana ningkalaga laa hi sāngarumsa, chiwui thili matuimeina avā atam khuimiranu. 264. Ithum saikorana ningkalaga laa hi sāsa. Naongarābingna laa kasā chi nganālaga, Vareli masot khami laa chi nganālaga, khararchan akha phaningungna. Henry Ward Beecher hi phaolāk kahaiya, 16th century social reformer, evangelist. America li haolāk kahaiya mi akha kathāna. A hi mathingrik eina, shanglāk eina raotwui tamkachitheiya mi akhana da. America wui 16th President Abraham Lincoln na comment kasā akha, Henry Ward Beecher, okathuili leida khalei Henry Ward Beecher kathā khuingatok khamathā maleimaraomana da America wui President na comment sāya da. Awui church li, awui preaching nganākhavai mi tarā rāya da. Kha thangkha hi visiting preacher, ayarwui eina preacher akha rāi ji. Chithang chi visiting preacher pulpit rākakhui eina awui church wui members bing chi mathang mathang shokhaowa ji. Chieina Henry Ward Beecher na nganingkālaga, ishi ngarā, arui ngathor ringkhalui zimiksho hili Henry Ward Beecher li khorumkhavai rākazang nathum church wui eina shokpaira kho. Kha ringkhaluiya Jishu Khristali khorumra da kharābing chiya mashokmilu da hānga ji. Chieina kashokbing chila awui tui nganākhuilaga mathang mathang rāzangser haowa ji. And in the end, no one had left the church. Akatangli khipākha mathuimana. Arui ngathor ithum rāzangda khalei hi khiwui vang, khipāwui vang rākazang khala? Arui ngathor Jishu Khristali ringkhalui zimiksho hili Jishu Khristali khorumra da ithum katonga rāzangda lei. Rāzangda khalei Vareshi nathum saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā khamathān salam hāngmida lei. Phungyo Baptist Church li Varewui pao khamathā hāshokkhavai atam samphangda khalei hiva iwui vangva is a great honor. Aklāk kahaiya khayā akhana. Chiwui vang eina rimeikapta atam khamiya Vareli ningshi, ali masotmida lei. Kala khayāshi kapaiya Reverend Chaplei Kaping, Phungyo Baptist Church wui pastor, apreiva, awui shimkhur, kala ali ot sāngarumda khalei kaphānabing, deacons bing, deaconess bing, kala Phungyo Baptist Church wui member saikora, kala hila rākada, arui ngathor rākada khalei nathum saikorali ningshi kachangkhat kho kaji hi latlui latluida iwui wuklung eina kashokmi kho. Iwui ningkashi hi Varena khuisangmiranu, kala nathum saikoranala khuisangmiranu. Arui ngathor ina hili nganingda khalei hi i themhaowa da, iwui khamathā tarākha leihaowa da khanganing maning kho. Ojā ngatarli ina, doctor ngatarli, i Sunday akha pamsangra chieina sāpai kha, Varewui pao khamathā hāshokngaiya. Nana khangarān sāmihaolu jo kaji eina ana mathān thuthu Phungyo Baptist Church li kathānabingli khararchan sālaga, Phungyo Baptist Church na mathān thuthu mayāmida arui ngathor Varena iwui wuklungli kasatsang khami tuikhur akhamanglala, khanimanglala mathuikhavai khanganing kho. Chiwui vang latluida Vareli ningshida lei kala doctor ngatarlila ngarānkhami chiwui vang ningshida lei kho. Ishi pastor na thānlaga arui ngathor mathān thuthu welcome sākhami kala ojāna ningtonglāk eina iwui maramli introduce sākhami. Thank you so very much for your very, very kind words. Varena ithum saikorali somiranu. I Phungyo Baptist Church wui memory kha leiya. Pastor nala hānghaira, i Alice Christian High School li 1982, 83, 84 zingkum kathum tamda, class 3, class 4, 5, 6. Chiwui atam chili i mathālāk eina maphaningungthura kha, ina phaningkhaung, iwui ngasotnao chili Chaklei Kaping, sorry, Athem Kaping, akatoni chi mo i matheisāmana, akatoni da hānga. Ithum sosāya, ithum tamrumsāya, Romans Kaping chila, ithumla sosāya. Eina chimang maningmana, arui Phungyo Baptist Church wui members, ami Vashalong, ithum ila UP li missionary sāsālaga, sākasā atamli ithum thāda sosāya. Ami Vashalong hi ningtonglāk eina Vareli mirin chikatmilaga otram ngathada khalei mi akhana. Phungyo Baptist Church member na, nathumna chikathā khamathā mi, Varewui otram khangatha mi produce kasā chi Vareli ningshilāka, Phungyo Baptist Church la ningshilāka. Arui chimang maningmana, Ojā Shimreingam Longlila theiya, time ya ithum ngaso tamsāya, SAIECS li, Bangalore li. Khipāmei do, Ojā Zingyat, chieina ara Ojā Zakdalila theira, chieina mi tarākhali thei. Ina theida khaleibing hiva mi khamathā mang kho. Chieina mina kahāng thāda, "Tell me your friends and I will tell you what kind of person you are." Nawui ngasotnao khipākhala ili hānglu thākha na hi kachikathā mi khala kaji hāngra ina jina. Chieina ina katheibing khamathā mi mang sāhaida, ila khamathā mi sāsāra kho. Maningla. Achon thangchang 125 years mayonhaira. Mathālāk eina kashung vāshunglāk eina mayonkhuihaira. Vareli ningshi kachangkhatta. Ithumva rāngailāk sālala prior appointment leihaida, 6 thang college li graduation speaker leihaida, chi masākapaibing vang i marāra thuwa. Rālākra da phaning kasāna khareli vākha. Marāra thuwa. Ojā Yoni Imphal wui eina ngasoka chi Ojā Yona ili hānga. Eish, ithumwui 125 wui ngitreili, makhaungbingva kazingralila, kazingramlila makāmarāmana da hānga. Chieina ina kaphaningva, avai, 125 wui ngitreili participate sākahaibing, mayonkahaibing chiva kazingram mavālala khikha mathāmana jina. Athumva nathumva kazingramwui experience maphanghaolu. Makharābing china kazingram vāki jina. Chieina ithumna kazingram vāki ji kho. Mathālāk eina ngasang kasā kho, mathālāk eina kupsanghaira. Ojā Zaklei Kapingna thānlaga, Ojā Mathotmi, Ojā Yo, cabinet minister, secretaries bingna thānlaga, ithumwui 125 ngitei chi mathālāk eina kupsanghaira, Vareli masotmida lei. Kala nathumna ningtālāk eina ithum makhaungbingwui vangla phaningmilaga, live streaming sākhami chi ringphāmatailāk kho. Ithumlala live chi yangkakhui samphanga, recording la yangkakhui samphanga, chiwui vang Vareli ningshiya, nathum saikoralila ningshiya. William Pettigrew, Alice Pettigrew li ningshi kachangkhatta, kala Phungyo Baptist Church li ningshi kachangkhatta, nathumwui mangā eina aja ithum hithāda Vareshi sāda khalei kho. Chieina atam kachida William Pettigrew li, Alice Pettigrew li, atam kachida Phungyo Baptist Church li ningshichingra kho. Kala, we will always look up to you. Nathumli yangkachingra kho, kaji hila hāngngaiya. I hi aruirui, i khamor hi teokha thengaira. Theomilu. I hi phasā mamathānamana. Khayangla kazāda lei. Chieina ningshorlu. I aruirui Guwahati li base sālaga ministry sāda lei, Kingdom Volunteers Movement. Kingdom Volunteers raise sākhavai Vareli chihānlaga ot sāda lei. Christian professionals bingli matailāk eina, doctors, business people, athumwui ngachaili one on one discipleship chi sāda lei. Seihā sāngarumma, athumli encourage sāya. Khiwuivang khala jiakha, ithumna mavātharar apam chili athumna vāda lei. College li, hospitals li, university li, apam tengteng workplace li vāda lei. Athumli mathālāk eina training miakha, encourage sāakha, athumna, they will become effective witnesses in and through their own given professions. Chieina chi sāda lei, chimang maningmana, chi discipleship na. Discipleship mang maningmana kha evangelism. Non-Christian professionals bingwui ngachailila ot sāda lei, Hindu business bingli, Christian professionals bingwui ngachaili ot sāda lei. Chieina chila one on one na. Mi avāvali thāda hotel ka coffee mangrumlaga khararchan kasā, iwui shimli khuiunglaga, house fellowship li khuiunglaga khararchan. A hi Jishu Khristali thāda khuisingkhavai nganailāk eina leida lei. Chiwui vang eina nathumla arui iwui ministry wui vang seihā sākhami eina ngasoda, specific sālāk eina, Sunny, awui ming Sunny na, Sunny wui vang seihā sāmilu, a hi thangkha mathangkha Varena mayāmiakha Jishu Khristali khuisangra, chieina chi ithum seihā sāpamda lei, nathumla ithumwui vang chi seihā sāmilu, chi ponghaida lei, chimang maningmana, church planting hila ot sāda lei, matailāk eina Rabha da tribal akha leiya, athumwui ngachaili ot sāda lei, church planting, discipleship, athumwui kathānabingli ngasolaga ot sāda lei, athumli training mida lei, chieina chiwui vangla seihā kasā milu kaji hi ponghaida lei. Arui ngathor, ina thāda Varivarana iwui wuklungli sangmikahai Philippians chapter 4 verse 9 chili pheisin sālaga, kateokha i share sāngai. Bible pāmina inaona, inaomayarana mathālāk eina pāmihaira, i mapāluimara, kha ashama thāda pāluikhavai sāra, for emphasis. I khararchan akha share sāke. Mi kathum hi, khararnao kathum hi, funeral service akhali khavāra da. Athumwui ngasotnao akha thihaoda funeral service pai chi. Chieina funeral service li, mibingna athumwui ngasotnaowui maramli khamatui chi ringphāna haowa. Khamathā mang tuihaola maningla, funeral service liva khamathā tui mang matuila maningla. Chieina mi akhapa chi ringphāna haoda, ya, iwui ngasotnao, ani khanili khangahān hi. Ithumwui kathi zimiksho chili, funeral service chili, mibingli ithumwui maramli khi matuingasakngai khala, nawui maramli khi matuingasakngai khala da khangahān eina, mi akhapa china hithāda hāngda, iva doctor na, chieina i kathi thang, iwui funeral service li, mipā hiva, he was a great doctor. Mathālāk kahai doctor akha sāsā kho. Avāwui mirin chikatlaga mi tarākhawui mirin kānmi kho da hāngngasakngaiya da. Chieina mi kakhane china, iva, mibingli iwui maram matuingasakngai, mataimeikhapta, mipā hiva, he was a great father. Avā, mathālāk kahai avāna, mathālāk kahai husband na, awui mirin chikatlaga, awui family li yangmiya, naongarāli mathālāk eina ana train up sāmiya, tamchitheimiya, kaji hāngngasakngaiya da ni chi. Ara mi khanipa china ali khangahānna. Thākha nana khangahānna, nava kathāda nawui maramli khi matuingasakngai? Chieina mipā hina kui mashun tanglaga, sākha phaninglaga hithāda ngahānkai chi. Iva, iwui kathi thang, iwui funeral service li, mibingna hithāda yanglaga, iwui, ya, coffin li, ha? Kaho. Oko, kathiwui oko. Kathiwui oko, ili thāda coffin li haida kali yanglaga, "Hey, yanglu, yanglu, ngathāda lei, ngathāda lei, kathiwui eina ringluihaira," da hāngngasakngaiya. Kathi eina ringluihaira. It was a joke. Chithādava mashok marāmana chang. Thikahai chi maringshokmi marāmana. Mashok marālākmana. Kha ithum kathi thangva mashoilākla, ithumwui maramli matuira. Ithumwui maramli kapila kapipai kho. Chieina ina hāngkhangai pava, epitaph kaji hi, ithumwui maramli kapikashok. Newspaper lila, ithumwui maramli kahāng, maningakha ithumwui chikhurli, ithumwui lungkuili kapikasang, mipā hi kathā mina da kapikasang, i epitaph, chila epitaph hoi. Covid wui thili mi akha thihao. Chieina awui epitaph i pākhuilaga i maningngaihaoda. Awui epitaph, awui maramli kapikahai, awui chikhurwui lungkuili thāda kapikahai lei hi. Oh, thank you so much. Hithāda kapihai ina pākhui. He was a person who used to wear many masks, one for the family, one for friends, one for office, one for society, and one for God. Finally, he is lying down here unmasked. Mipā hi, arui mask, ojā Yonna kahāng chi lailui. Ali ngahānkhui ko, chieina shoikha ali phenlo. Tangkhul ti makathei chiwui eina ngahānkhuine, aya. Mask chi ana kahāng chi malailuire. Mask Tangkhul eina khamor rom, khamor rom jila. Khamor rom khavai chang mask. Chieina mipāwui maramli kapikahai. Mipā hi mask tarākha shikachinna mi akhana jina hi. Akhana family wui vang mask. Akhana awui ngasotnaobingwui vang. Akhana office kakā atamwui vang. Akhana society wui vang. Akhana Varewui vang. Kha aruiva hili mask masangla pida lei. Mask masangla leida lei. Ya, Varewui mangāli thikahai thilva ithum mask masangpailei. Okthuida leilakhava ithum, we can wear different masks. We can pretend. Shimli pamkha, ayarli vākha, School kākhangatei, office vākhangatei, Sunday khangatei, Monday khangatei. Chithāpai, chithāpai ji. Kha Varivarāwui mangāli va ithum mask masingser. Kachangkhat Vareshi, kachangkhat Vareshi chipa chipa mask masingmana. Monday eina Sunday mangateimana ji. Ukhrul eina Imphal mangateimana. Ukhrul eina office eina shim mangateimana. Ithumwui arui ina hāngda khalei khararchan hi khamanavamna ngai. Kha ina thāda munlāk eina phaninglaga, ithumwui Vareshi rin, ina general sālāk eina kahāng kho, ithumwui Nagaland li, Naga yur, Manipur li rino, Nagaland li rino, ithum Vareshi kasā hili reflect sāda khalei thāda theiwo. We seem to be wearing many masks. Ishi ngarā, ithumwui Vareshi mirin kaji hi, ithumwui Vareshi mirin kaji hi, ithum thihailaga, ithumwui maramli khamathātwui khamatui kaji china khangatai maningmana. Ithumwui chikhurli, epitaph mathālāk eina, ithumwui maramli kapikahai, chipa china khangatai maningmana. Varivarānava chi mapāmara. Varivarānava chi mayangmara. Varivarānava nawui mirinli yangra, iwui mirinli yangra. Chieina, the true epitaph, ithumwui mirin hi, our life is our true epitaph. Ithumwui mirin hina wo, Varivarāna yangki kaji chi, kachangkhat epitaph chi, iwui mirin hi. Chiwui vang eina, how am I living today is very important. How am I living today is perhaps the most important question. I Vareshi akha sāda aja i kathāda okthuida leikhala kaji hi darkar sālāk china hi. English dictionary, Cambridge Dictionary li footprint kaji hi, a footprint is the mark left by your feet on the ground. Footprint, pheichon kaji hi, nana naphei eina naikahai chiwui vang eina pheichon khaleina. Chieina pheichon kaji hiva, na chili apam akhali zatsāya, na apam akhali leisāya kajiwui evidence na. Chieina ithumwui mirinli pānglaga hāngsi jiakha, ithumwui footprint, ithumwui legacy kaji hiva khikhala jiakha, mi akhawui, maningakha kachikathā ot akhawui influence, presence leisāya kajiwui evidence na da hānga. Chieina ithumwui legacy, ithumwui footprint hi khikhala jiakha, ithumna miwui wuklungli, miwui ningli naizakahai, athumwui wuklungli, athumwui ningli naizakahai, athumwui wuklungli, athumwui ningli memory khalei, chi legacy na. Chieina ithum katonga thuihaora, thuiserhaora. Okathui hi ithum chiholaga thuihaora, kha ithumwui footprint va leihaora. Ithumwui legacy va leihaora. Mirin hi journey na da hānga, chieina we are all walking. Ithum katonga hi zatda lei, thang kachida walk sāda lei. And we cannot walk without leaving our footprints. Ithum shongfa zathaoda, ithumwui footprints makhalei masāpai. And what kind of footprints? Ithum haira khala, khamathā haira, zakkashi haira khala kaji hi very important question. I am 53 now. I hi zingkum 53 kahaira. Iwui mirinli i regret tarākha lei. If I could go back in time, i history li, past li vāpai sāsi kajiva, ina vālaga iwui pheichon sāshimi khangai tarākha leidei. I hi suingaruilāk eina okthuikai. I hi gunda na, gunda, gang leader. Iwui story va thāda hāngda. Ya. Kahāngla mahāngngaimana khayā. Vaishi. Kha iva sāshilāk eina okthuikai. Iva alu underground la sāi. Daku la sā. I katolila shaomi. I kato aruila awui body li scars tarākha lei, khamā. Ina ali shaomilaga plastic eina post li khalap hailaga plastic, oh, plastic chuilaga la. Dong hi sāmi. Aruila scar leida khalei. Ishāvāli sāthatda, I waited for my father the whole night. Kha a marāthu. Chikathā tarākha story lei. Khamang, tarākashai, tarākashai, khamang. Chieina iwui body sāzakahai, iwui wuk sāzakahai, tarākha lei cho. And if I could go back in time, ina thāda sāshapkahai tarākha lei, kha ara mavāpai. It is impossible. Iwui footprint chiva leihai. Mikumonava mamalairarmara. Mikumonava mapheomi khararla leisāra. Kha aja ina hili nganingda khalei hi, i manganingshap kho. Kha Varivarana, Varivarana ili hokhui. 1990 li, youth camp akhali ili hokhui. Ina sāyangkahai, vālāngkahai saikora chi Varivarana ili pheomida. Ili ana khuisang. Ina Bible hi pākhuilaga i chingri kahai ningli khalum tarākha samphanga. Jeremiah chapter 31 verse 34, Hebrews chapter 10 verse 17 li hithāda kapihai, athumwui khayon ina pheomira, kala athumwui morei sākahai maphaningluimara da Prohona hānga. Varena ili pheomihaira. Chi kahāng eina i achiva i perfect da kahāng maningmana. Iwui makakashung tarākha leifada lei. Iwui khangazan tarākha leifada lei. Kha Varena ngachonmida, Varena ngachonmida, mathāmeida zatkhavai, mathākhamei phei chonhaikhavai, matailāk eina iwui naongarābingna shukhui kapai, mirin chili ringkhavai, i hotnada lei. I hotnada lei. I hotnada lei. Chieina arui ngathor ina ngahānkhangai pava, what kind of legacy are we preparing to leave? Khi chikathā pheichon ithumna, ithumwui naongarābingwui vang, khanuithotbingwui vang haimingai khala kaji hi important sālāk kahaiya question na wo. Jishu Khristana hithāda hāngda. Jishu Khristana hithāda hānghai. Nathum khalattawui vang okathuili lan makaziphailu, aka akaina shaihaipai. Kala maripaina paida shimānhaipai. Kala khalibingna shaokhailaga rithuihaipai. Jishunala hāngluishita. Markli, Mark kapi kazang 8:36 to 37. Mi akhana okathui katonga samphanglala, awui mangla shimānhaiakha, awui tongkazā khi leikhala? Mi akhana awui mangla chili khi eina ngathakhuishap khala? Okathuiwui lan, ngalei, gari, buildings, accomplishments, success, hibing hiva temporary da. Hiva atam akhawui vangna, hi shimānhaora. Hina Jishuna hāngda khalei pava, nawui mangla katang mavaila ringki kaji chili ningsangmeilu. Hi kahāng eina phasāli ning masanglu kaji maningmana. Nawui phasā, nawui body care masālu kaji maningmana. Kha ana hāngda khalei pava, mangla katang mavaila okthuiki kaji nawui mangla chili phākhamei, chili phākhamei khi leikhala? Khina ngathakhuishap kajina hi. Ithum Jishu Khristali kachangkhat eina shurda leiakha, ithumwui legacy hi, ithum kathi thang mibingna ithumwui khamathā kahāng china khamataiya maningmana. Ithumwui chikhurli, lungkuili kapisang kahai china khamataiya maningmana. Kachangkhat Vareshi ithumwui vangva legacy hi ithumwui mirinna, athang ngangkahai thāda. Chieina chiwui mirin ringkashok, ringkashok, mibingna, naongarābingna, mi khangateibingna shukhui kapai, worthy of imitation. A life that is worthy of imitation. Mibingna shukhui kapai mirin chili kharing china kachangkhat Christian legacy chi chili kharingna. Chieina Paulna hāngda khalei hi chi kahāngna. Chi tui eina nilala, otsak eina nilala, nathumna iwui eina tamkhui kahai kala samphang kahai chiva athishurda sālu. Paulna hili hāngda khalei hiva Christian life, a life of devoted discipleship. Jishu Khristawui sākhangatha akhawui asā kavā chili kahāng kavā. Hi Paulna sālaga, ana sālaga, ana tamchitheilaga, ana sāchitheilaga haimi kahaina chi. Chieina Paulna ithumli sāngasak khangaiva khikhala jilaga, nathumla ithāda tamkhui kahai, shukhui kahai chithāda sāchitheilaga mibingli chi haimilu. Nawui eina shukhui kapai mirin ringlaga chi haimilu kaji. Sākhangatha kaji hiva Christian disciple, sākhangatha kajiva khipāli hokhala jiakha, tamkhuilaga kasā. A disciple is a learner and practitioner. Tamkhuilaga kasā. Chieina matānghaimana. Tamkhuilaga sālaga, mili sāchitheilaga, shukhui kapai mirin chili ringlaga, mibingna ithumwui eina shukhui kashap. Ithumwui eina shukakhui. Chieina thāda imagine, thāda imagine kasāna. Aya, ithum hi kachangkhat disciple. Tamkhuilaga, shukhuilaga kasā. Chieina shukhui kapai mirin chili kharing. Hikathāthā hi, hikathā disciple hi ithum church li avā katonga chikathāwui disciple sāhaiakha, avā ngarā katonga disciple sāhaiakha, naongarābing church member ithum saikora hi disciple chikathā sāhaiakha, ithum shimkhur hi ngateiphalunghaora. Christian family ngateiphalunghaora. Ithumwui church ngateiphalunghaora. Ithumwui society ngateiphalunghaora. Ithumwui ngalei ngateiphalunghaora. Living a life that is worthy of imitation. Chieina W. D.A. Carson, a renowned Bible scholar, ana hithāda penetrating sālāk kahai question hi awui lairik akhali kapihaina. Very penetrating question. Ana hithāda khangahān hi, "Do you ever say to a young Christian, 'Do you want to know what Christianity is like? Watch me. Do you want to know what Christianity is like? Watch me.' If you never do, you are unbiblical." Hi saklāk kahai tuina hi. Saklāk kahai question hi. Na Vareshi kaji hi matheingai. Vareshi kaji hi matheingai. Huh? Vareshi sāthatang kaji mi akhali, hi na mangahānhaira khala, mangahānhaira khala kaji hi. Na Vareshi kaji hi matheingai. O theingai, ili yanglu. Vareshi kaji theingaikha ili yanglu. Na hi mahāngshapmada leiakha, Vareshi akha sāda ithum chi mahāngshapmada leiakha, something is wrong with our Christian life. Naongarābingna yangkalaga, ya avā, Vareshi hi hithālamo da mahāngshapmada leiakha, avāli yangkalaga, o, avā, Vareshi hi hithālamo da mahāngshapmada leiakha, something is wrong with us. Something is absolutely wrong with us, my friends. Paulna chi kahāngna hi, Timothyli kahāngna, "Imitate me as I imitate Christ." Ina Jishuli shukakhui thāda nathumla iwui eina shukhuilu, iwui thāda sālu. Are we living a life that is worthy of imitation? Mibingna ithumwui eina shukhui kapai mirin chili ringda leila? Chi ithum practically kathāda sāra? I shulāk eina khani hānglaga tanghao. Shulāk eina. How can we practically leave a lasting legacy for Christ? A legacy that will last forever. Paulna hili kahāng, Philippians chapter 4 verse 1 li kahāng. Khamataiya khani ithumna yangkhui kapai zingda. Number one, leave the legacy of godly living. Jishu Khrista thāda okthuilu, chi haihaolu, chi hailu, chi hailaga thuihaolu. Ishāvāva, ishāvāva, Jishu Khrista thāda okthuiya. And that is godly living. That is godly living. Varivarana khamayā, Varivarana khamayāwui mirin, Varivarana approve kasā mirin, chili ringlu kaji. Chili ringda leiakha, na godly living wui legacy hailaga thuihaowa. Varivarana mayākhami, Varivarana approve kasā. Leonard Ravenhill hi American wui evangelist akhana. Ana hithāda hānghai, ana hānghai lei. There are three persons in each of us. Three persons. Number one, the one I think I am. The one others think I am. And thirdly, the one God knows who I am. Ithumwuili mi kathum leida hānga. Mi akhana khila ikhalatta i hina da phaningkakhui. Akhanava mina i hi kachikathā mi khala da phaningkakhui. Kakathumana, Varivarana hi i hi khipākhala da kachangkhat eina kathei. Varivarana ili kathāda theida leikhala kaji hina important sāmeithui kaji. Ikhalattana ili, ikhalatta shānkakhui, mibingna ili phaningkakhui china khamataiya maningmana. Varivarana na hi khipākhala da katheipa chi mataimeithuiya. Chiwuivang eina khamataiya question hina hina, does God approve me? Varivarana ili approve masākhala? Iwui attitude, iwui motive, iwui action, Approve masāthu. Mathānglāk kahai question. Kakhane question na, does my wife approve me? Does my husband approve me? Do my parents approve me? Ishāvāna ili approve masā. Ipreivana ili approve masā. Igaharna ili approve masā. Aish, aruithot i mathālāk kahai tui matuida lei kho maningla, nathumna phaningla ili yangkālaga, aish, alo hiva khamathā mihaida da phaningsāra kho. Kha ishi unghaikha, ngateihāng eina leisāpai chila. Ngateihāng eina leisāpai te. Chieina, Varivarana ili approve masā, number one. Number two, ipreivana ili approve masā. Inaona, inaongarāna ili approve masā. Chi sāhaiakha, Varivarana ili approve sāda leiakha, ishi shimkhurna, ipreivana, igaharana, inaongarāna, ishāva, ishāvāna approve sāda leiakha, na, I have no hesitation. Na Varivarana khamayāwui lungli okthui. Na chithāda okthuida leiakha, lasting legacy hailaga thuira. Khanaowa sāda, kakhane khanaowa sāda, teach God's ways to others. Iwui eina tamkhui kahai, theikhui kahai, kala shākhui kahai thāda, mi kateilila, nawui eina tamkhui ngasaklu, nawui eina shākhui ngasaklu. Tamkhui shākhui ngasaklu. Bible College li matamchitheiralala, pulpit li preaching masāralala, nana ringda khalei nawui mirin china mili tamchitheipai. China khamathāi. Mai preaching hi darkar sālāke, teaching hi darkar sālāke. Kha, chili mataikhamei chiva khikhala jiakha, nawui mirinli ringkachithei. Chili hakkhamei teaching maleiluimana da, kajina hi kachangkhat pa. Ithum mirin eina ringkachithei, mibingna ithumli yanglaga, oh, hithālamo, da, tamkhui kashap. Chili mataikhamei maleiluimana kajina ko. Timothyna khiwui eina tamkhui, khipā eina tamkhui. Ina iwui students, WTC wui students li rāngahān ko. Who gives birth to dogs? Who gives birth to dogs? Khipāna fuli pharākhala kaji ina question sā. Athum rapailāk eina ngahānkāmihaowa. Funa fuli pharāra da lam maningla. Hokna hokli pharāra, seina seili pharāra. Church na khipāli pharāra, church na church li pharāra ko. Disciple sākhangateina khipāli pharāra, sākhangateina sākhangateili pharāra. Sākhangateili pharāra. Timothy na kachiwui eina tamkhui, ashāva kala awui grandmother eina tamkhui. Ila, ishāvawui eina tarākha tamkhui. Ishāvawui eina tarākha tamkhui. Ishāva hi, ishāvawui avā hi, first convert na iram. Awui eina tamkhuida ana thāda ili tamkachithei, nganuida leilakha ina hāngkachithei chi i mamalailāk. Ana iwui wuklungli, iwui ningli naizamei kahai awui footprint chi i mamalailāk. Ishāva thakda thihai sālala, ishāva ina ili tamchithei kaji i mamalai. I suingri khi sā, zarhai sālala, chibing chi i mamalai. Nalila tamchithei kahai mi leisāra. Nalila tamchithei kahai mi sāra. Nali tamchitheipa chila, mi akhana tamchithei kahai mi leisāra. Chithāda trace sāmamānlaga ithum William Pettigrew li vāhao kaji. Alice Pettigrew li vāhao kaji. William Pettigrew eina Alice Pettigrew lila kachikathāna tamchitheilaga, athumlila tamchithei kahai lei. Hiwui continuity hi, the continuity of the gospel sharing and disciple making. Continue kasā hi ithumna thei ji. Kha ara ithumwui turn lei jila hi. It is our turn now. Ithumna ara gospel samphang kahai hi ithum mira. Ara ithumwui turn lei. Chi share sāki ji. Khamor einala share sāra. Matailāk eina ithumwui mirin eina tamchithei. I Dimapurli pamda hi khararchan hānglaga thanghaoke. I Dimapurli pamda leilaga, ojā sāda leilaga, i khararchan nao, iwui katamnaobingla hānghaira. I Dimapurli pamda leilakha, i hāngkahi, ngayā hi sermon prepare sākasāna. Chieina fu kathum lei, fu kathum. Campus li fu kathum. Iwui fu akha. Alemlada, ao shanao akhawui fu. Eina ishiwui chowkidarwui fu da kathum lei. Chowkidarwui fu hi corner li khaleina, khongphok haira. Khaleilaga iwui fu khongphok haira. Khaleilaga alemlawui fu khongphok haira. Chithālaga, hi ngayā pung 10, 10 tākhamei khalei. Khaleilaga iwui fa chi makhonglui thura tāngaira. Khaleilaga alemlawui fa makhonglui thura. Chieina kha khongkhare pa chiva khongshok. Marmeida khonghao, marmeida khonghao, matangmana. Chieina phaninglaga khiwuivang eina iwui fa hi makhongshokla. Khiwuivang eina alemlawui fa hi makhongshokla, china. Chieina iwui assumption hi mamashung sālapai. Kha ina thāda assume sākakhui chang, ina phaningkakhuina. Iwui fa va khi khamatheila. Chowkidar wui fa va khongngaina kakhongda. Hi va experience sāla. Ngaina chothai kathang haowa. Fed up sāhaida. Alemla fala chi papam. Kha chowkidar wui fa chiva khiwuivang eina matang. Ava theihaola. Ava experience sāhaola. It cannot stop barking. It cannot stop barking because it saw something. It felt something. It experienced something. Aja ithumwui Vareshi shithaohaida. Ithumli first copy chunghaihaoda. Iwui fa chiva first copy da. Alemwui fa chiva second copy da. Original maning chila. Ini ithum Vareshi kasā hi original machungthuhaida. First copy, second copy chunghaohaida. Na, i hi first copy sālei kha, my friends. We cannot stop barking. We can never stop barking. Jishuna ili sāmikahai. Varivara hi khipākhala kaji chi. Jishuna iwui vang sāmikahai chi. Ithumwui wuklungli mahaimara. Ithum khalattawui vang mahānghaimara. We would want to share with other people. Chieina, ishi ngarā, aja ithumli, Varivarana ithumli ngatangkhuilaga, ithumli responsibility mikahai hi, ithum saklāk eina khuisa. Matailāk eina, kahak opportunity leida khalei hi, shimkhurli kho. Shimkhur hi matailāk kahaiya, mission wui vang mathālāk kahaiya, important sālāk kahaiya avenue na, mission field na, naongarā. Now, ila avā akhana. Chieina nathumla, I'm sure you will agree with me. Naongarābingwui vang kahaomeithui kaji iwui vang, ina kahaomeithui kaji khikhala jiakha, i naongarābingli Jishu Khristali kachangkhat eina theikakhui. Chili hakmeida kakahao maleimana. Varivarana iwui wuklung katheina. I hi mangachila hāngshapda khaleina. I naongarābingli Jishu Khristali personal sālāk eina thei. I missionary sāhaoda ishi naongarā athumva kazingram kāra kaji maningla, athum khalattana theikhui. Chieina chi i kahaona. Chiwui vang i intentional sālāk eina arui hi athumli disciple sāda lei. Athumli tamchitheida lei, kala athang hāngkahai thāda, ina sāchitheilaga, iwui eina tangphi khangasak. Intentional parenting kaji chi chili hānga. Intentional parenting kaji chiva kahāng chi, mai, hānglungra, kajipa chila khamtai maningla. Intentional parenting va sākachithei. Sākachithei. Se, church kāhaosa, kaji china intentional parenting. Church kālu, nava makāma. Mei kaji mashailu. Chi intentional maning. Miwui tui mamatuilu, nava matuipa. Chi intentional parenting. Se, church kāhaosa, se, seihā sāhaosa, se, Bible pāhaosa. Bible pāhaosa, se, family devotion leihaosa. Aja ithum D.A. Carson na kahāng thāda, hey, na Vareshi kaji hi, disciple kaji hi, Jishu Khristawui sākhangatei kaji hi, na matheingai khala inao, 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 oi, oi, ili yangkhuilu. Ili yangkhuilu cho, iwui eina yangkhuilu cho. Kahāng kashap mi kayākha zangda leikhala? Varivarana ithum saikorali somi. Ithumwui matuine, Reverend Doctor Aloli kachungkha ningshiya. Ithumwui mirin hi Varivarawui vang ringki kajina jihaoda, ithum kathāda ringra, kathāda ringli, kala kachikathā pheichon haimihaili, kaji hiwui maramli, Bible li pheisin sālaga, ithumli mathālāk eina kala phaptālāk eina tamkhami vang ningshiya. Varivarana nali kala nawui shimkhurli awui sokhami makhavāta chithāshungmi chingranu. Arui ithumna kachigat khuikhavai, PL number 185 hi sāngarumsa, kala kachigat seihā hi Madam Yorepi Shaizana sāmira, usher bingna ngashairanu. Yaruina pamhaosa, kha ishi choir na nganingkalaga kachigat laa PL number 185 hi sāngarumsa. leishimisei. Tharkhamatheinga, sāshap pangshapla pemting kahaiya, Kasā Akhava Varivara. Avā nawui ming ngareimeiranu, tekmateimeiranu. Avā nali ningshi kachangkhat e, nawui lukhamashan leikashi ithumli khavāt maleila thang kachida tāshung khamiwui vang. Varivara, kachikat kala khami kaji hi Varivara nawui eina kharāna. Nana ithumli leishinaida nawui naomayara Khristali nana ithumli miya kala chikatmiya Varivara. Kala chieina ngasoda ithumli Varivara nana sokhami apong aning anang saikora eina kala apong katonga ithumli mida, Varivara ithum ringphālāk eina Varivara nawui azingli nawui naongarā sāda ithum okthuida lei. Sāsāda Varivara ithumna nali ningkashi azak sāda teomeikha, pheisā eina lupā eina, hanting hanrā eina, kala shakei eina, kala matailāk eina ithum wuklung mida lei ko Varivara. Nana khuimilu Varivara. Nana shichinmilu, kala nawui ming tekmateipairanu. Varivara, nawui Manglā Kathara china ithumli tamchitheimida, ithumli chikatthei khameiya, ningshithei khameiya mi avāwui sāngasakmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ithumwui khokharum hi ngachangkhavai, khangachang laa KL number 66 hi sāngarumsei, kala benediction hi ithumwui khayāshi khanganiya Assistant Associate Pastor Kuira Sir Rikuina ngachangsangya. Ithum saikorana ningkalaga KL number 66 hi choir na thānlaga sāngarumsei. Arui ngathor ithumwui sāvai khavai leihaoda, vaorāmi kahaiya akhon chiwui vang Proho nali ningshilāk haira. Nganākhuilaga tangkahaiya mi maningla, kha sākashoka mi ngasāhaowa da shākhui kahai ithumwui mirin eina Jishuna khipākhala da mina kathei samphangngasakmilu. Sāran sākuphaowa da apam hiwui eina chihomi khavai chingri kahai wungnao Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen.